Nos a cuminsa na Saba, nos tin un proyecto hunto cu HIAS, cu ta e proyecto I Stopped It, cu aki tambe a keda desaroya. Banda di esey, Best That Ever, un proyecto di telefon pa cu aki tabata na Aruba cuater bia, cuater diferente grupo. Banda di esey, el a bay na Saba tambe y Statia, un otro luga cu tambe telefon pa ta duna su servicio. Banda di esey, aña pasa tambe e servicio di telefonische hulpverlening, dus telefon pa Aruba, tambe ta wordo desaroya na Bonaire, Saba y Statia. Dus awor nos ta haciendo esey internacional cu cuater diferente pais riba e momento aki. Banda di esey, nos ta desaroyando otro proyecto pa den futuro, dus e no ta solamente cu bo ta wak, pero tras di kantoor tambe nos ta trahando proyectonan hunto bijvoorbeeld cu international partners aki na Aruba, HIAS mi a nombra caba, banda di esey UNICEF y tambe Pan American Development. Aña pasa tambe ta un aña cu nos a pone hopi emphasis den e parti di muchanan den time of crisis, dus children in time of crisis, door di natuurlijk Oekraïne, tambe Jeruzalem of Israel, cu nos ta wak hopi pleitamento, dus esey ta hopi turbulent. Y aña pasa tambe nos a wak e desaroyo of e film cu a bin pa desaroya cosnan positivo, cu tabata Sound of Freedom, e cine tocante di mensenhandel, kinderhandel, anto esey tambe nos a connect mas cu e diferente partners nan riba social veld aki na Aruba. Nos ta hopi contento cu nos ta e luga y confiansa di diferente fundacionnan, di diferente paisnan y beleidmakers eigenlijk, pa asina nos por sigui e trabou cu nos ta haci, natuurlijk 131, e logo nobo tambe, cu bo a wak caba tur caminda na tur diferente rotondes nan aki na Aruba, cu e banderanan grandi y e bezoek di Prinses Beatrix tambe tabata algo cu, ja, nos ta hopi orguyoso di dje. Anto esey nos ta trek verder, nos ta laga cuminsa e aña aki di un manera positivo cu diferente proyectonan den diferente vindplaatsen di muchanan, mescos cu scol, dunando charla tocante di tur topiconan.